En orðið gegnsæi í bankaviðskiptum hefur mikið verið nefnt að undanförnu og á fundi viðskipta og fjármálaráðherra með öllum helstu stjórnendum bankageirans í nóvember var rætt um að allir mögulegir kaupendur ættu að eiga kost á því að bjóða í eignir bankana. Eignir ríkisbankana virðast þó enn vera bak við luktar dyr. Fjölmörg fyrirtæki hafa verið sett í þrot síðustu daga og hafa margir áhyggjur af því að fyrri eigendur fá að kaupa eignir þrotabúanna og eignast þannig fyrirtækin aftur án þess að nokkur annar hafi möguleika á kaupum. Gegnsæi í þessum málum virðist því ekki verið eins mikið og menn vilja vera láta og að sögn eins viðmælanda okkar hér á eftir ætti að banna öllum stærstu hluthöfum gömlu bankana að kaupa eignir þrotabúanna. Og Ragnhildur Steinunn kannaði málið í dag. Þann 28. nóvember síðasliðin voru sagða fréttir af því að búið væri að tryggja að eignir ríkisbankana yrðu ekki seldar bak við luktar dyr. Viðskipta og fjármálaráðherra funduðu með öllum helstu stjórnendum bankageirans og í lok þess fundar átti að vera tryggt að allir áhugasamir kaupendur hefðu möguleika á að bjóða í eignir bankana væri þær til sölu. Þess vegna ætti að tilkynna opinberlega þegar bjóða ætti eigur bankana til sölu. En hvar hægt að sjá þessar opinberu sölu tilkynningar? Ég hef ekki fengið neina tilkynningu. Þú varst ekki nein fyrirtæki sem eru til sölu? Nei, ég hef ekki engan sem hefur fengið tilkynningu fyrirtæki sem eru til sölu. Veist þú eitthvað fyrirtæki sem eru til sölu núna? Ekki fyrir en eftir á. Það frétti bara að þessi fjölmiðlum og ég held að þetta hafi skort hingað til. Menn eru að flýta sér of mikið. Þurfa bankarnir þegar þeir leysa til sín fyrirtæki, þurfa þeir að setja fyrirtækinu gjaldþrot til þess að geta selt þau aftur frá sér? Nei, ég líti nú ekki þannig á það. Þeir geta sjálfsögur selt fyrirtækin án þess að til gjaldþrot að skipta komi. Þessar sölur, eru þær eitthvað skráðar? Eru þær skráðar hjá ykkur í kaupallið þetta? Nei, bankarnir í aðalatriðum eða einfalda svari við þessu er það að þeir eru ekki tilkynningaskyldi til okkar einfalda vegna þess að bankarnir eru ekki skráðir í kaupallina. Og þá ertu að tala um nýju bankana? Þá erum við að tala um nýju bankana. Það eru auðvitað getur verið í vissum tilvikum að því að þeir eru þó þess ekki skráðir sem hlutafélög í kaupallinni, þá verða þeir sjálfsagt flestir með skuldabréf. Þannig í ákveðnum tilvikum getur verið að þeir þurfa að tilkynna til kauphallarinnar, en sem almenn regla þá er ekki tilkynningaskylda til okkar. En eins og staðan er núna þá eru engar reglur um það hjá bankanum að þeir þurfi að tilkynna sér að selja fyrirtæki út úr bankanum. Er þetta eitthvað sem veldi þér áhyggjum? Já, það aðalatir í þessu eru þetta að þetta sé gegnsætt ferli og þess vegna eru þetta mikilvægt að bankarnir setji sér almenna reglur um söluferli og menn hafi almennt aðgang að því jafnan aðgang að kaupum á fyrirtækjunum. Mjög erfilega hefur reynst að fá upplýsingar frá bönkunum um það hvort fyrirtæki hafa verið seld út úr bönkunum vikurnar eftir bankahrunið. Árni Tómasson, formaður skilanefndar Gamla Glitnis, sagði í samtali við Kastljós í dag að engin stór íslensk fyrirtæki hafi verið seld frá bankanum undanfarnar vikur. Í samtölum við Kastljós segja fulltrúar nýja Glitnisbanka og nýja Kaupþings að engin fyrirtæki hafi verið seld en engar upplýsingar hafa fengist frá nýja og gamla Landsbankanum og gamla Kaupþingsbanka. Í fjölmiðlum síðustu daga hafa birst fréttir af því að fyrirtæki hafi verið sett í gjaldþrot og þeim svo skipaður skiptastjóri sem á að koma eignum þrotabúsins í verð. Í gær birtist frétt í Morgunblaðinu þar sem fyrirsögnin var Next og Nóa Nóa aftur í eigu Sverris Berg. Erum við að tala um að mörg íslensk fyrirtæki séu sett í gjaldþrot og sömu eigundur eignist þau á ný með minni skuldabyrði? Þetta gerist. Fyrirtæki verða gjaldþrota og eigendurnir, fyrir eigendur, geta auðvitað stofnað ný fyrirtæki eða félög og keypt atvinnureksturinn aftur. Það sem að mér finnst mest áhyggjuefni í þessu er það að það eru ýmsir ráðandi hluthafar í gömlu bönkunum sem að eru að kaupa úr ýmsum þrotabúum núna og meðan ekki hefur farið fram rannsókn á þáttöku þessara stóru hluthafa í bankahruninu, þá finnst mér alveg út í bláin að teima þá að kaupendaborði í þeirri fyrirtækjar úr sem að hér liggur fyrir. Það að sömu aðalegnir fá aðeins niðurfellingu skulda eins og mér virðist hafa gerst í allavega einu tilfelli, þessu nóa-nóa tilfelli, að þannig að kaupir sami eigandinn aftur með aðeins niðurfelldum skuldum, að hvað segja þá aðrir skuldarar í þessu landi sem þurfa að greiða sitt að fullu?
er þetta ekki mjög þægileg leið að lækka sína skuldir að þykjast vera gjaldþrota og byrja upp á nýtt? Finnst þér að einhverjir ættu þá að vera hreinlega á bannlista að kaupa úr þessum þrotabú? Já, það liggur við að ég bara segja að það er ákveðnir aðilar sem að eiga ekki að vera á þessum lista, á væntanlegum kaupendalista. Eins og hverjir? Mér finnst til dæmis að ráðandi hluthafar í Glitni eigi ekki að vera á kaupendalista. Mér finnst að ráðandi hluthafar í Landsbanka eigi ekki að vera á kaupendalista. Mér finnst að ráðandi hluthafar í Kaupþingi eigi ekki að vera á kaupendalista. Og þessi hluthafar sem stjórnuðu bönkunum, þeir eiga sök á þessu bankarhruni og þeir verða áður en að þeir fara að byrja upp á nýtt að gera hreint fyrir sínum dyrum. En það er alltaf mjög mikilvægt að þessir aðilar, bæði skilanefndirnar og nýju bankarnir og síðan skiptastjórarnir, passi vel upp á þetta. Að það séu fleiri sem komi til greina sem kaupendur en bara þeir sem vita nákvæmlega hvað er að gerast. Margir hafa velt fyrir sér hvers vegna þrotabú séu ekki auglýst með áberandi hætti, svo hægt sé að fá fleiri kaupendur að borðinu. Það vakti athygli þegar verslanir BT voru seldar, en þær voru í eigu Árdegis sem meðal annars áttu Skífuna sem fyrir skömmu var seld til Senu. BT var tekið til gjaldþrótaskipta og skömmu síðar keyptu Hagar þrótabú BT. Skiptastjóri búsins var Helgi Jóhannesson lögmaður. Í tilfelli BT voru eignirnar ekki auglýstar sérstaklega, en að sögn Helga var engin ástæða til enda mikið fjallað þrótabúið í fjölmiðlum. Helgi segir mjög misjamt eftir þrotabúi hvort eignir búsin séu auglýstar á almennum markaði, eignum þeirra ráðstafa til veðhafa samkvæmt heimild í lögum eða þær seldar á nauðungar uppboði. Tvö skrifleg tilboð bárust í BT að sögn Helga, en hann segist einni hafa átt fundi með fleiri aðilum sem ekki gerðu tilboð. Helgi vill þó ekki gefa upp hver átti hitt skriflega tilboðið, en hann segir að tilboð Haga hafi verið hæst og best fyrir þrotabúið. Óhætt er að segja að bankarnir ráði því að miklu leiti í hvaða höndum eignir þrotabúa lenda þar sem bankarnir eru oftast stærstu kröfuhafarnir. Og það hefur meira segja fæst í vöxt á liðnum árum að fyrirtæki eru í viðskiptum bara verumlega við einn banka sem fjármagna þá öllu leiti og þegar að kemur til gjaldþrots þá eru kröfuhafarnir kannski mjög fáir. Og þessi banki þá eða þessi lánveitandi, hann ræður ferðinni þegar að til skiptana kemur og hann er raunverulega lánveitandinn er raunverulega verkstjóri skiptastjórans. Þessi þrotabú, þau eru oftast ekki auglýst á einhverjum almennum markaði. Þurfum við ekki fleiri aðilar að geta komið að þessum þrotabúum og boðið í? Man finnst það eðlilegt að út frá hagsmunum allra að sem flest hefur tækifæri til þess að gera þetta. Nú hafa til dæmis samkeppnisyfirvöld boðað það að þegar svona stendur á eins og núna þegar að kreppir að hjá mörgum fyrirtækjum og fyrirtæki fara á hausinn að þá sé afar mikilvægt að tryggja leikreglurnar í þjóðfélaginu sem sagt samkeppnisreglurnar þannig að það verði komið í veg fyrir að eignarhald á fyrirtækjum þjappist mjög mikið saman því að það er auðvitað stórskaðlegt fyrir bara þjóðfélagið heilt og samkeppnina og bara hag almennings að eignarhald þjappist mikið saman og það er hætt við því bæði fasteignir og fyrirtæki munu færast á færri hendur en áður. Og það eru þetta, eins og sagðan, mjög skaðlegt fyrir neytendur. Hversu margir aðilar eru þetta hér á landi sem að eiga nánast hvert einasta fyrirtæki hérna? Það er þessi sem ég nefndi að það eru 30 menn og 3 konur. Samkjæmst yfirvöld verða og ætla örugglega að reyna að standa því í vegi að þetta gerist. Að verði bara fákeppnismarkaður á mörgum sviðum hér. Fyrirtækið Apollo var í mörg áru í eigu Bjarna Ákasonar en hann hafði bæði umboð fyrir Apollo Íslandi og á Norðurlöndunum. Bjarni seldi á síðasta ári fyrirtækið til Baugs Group. Nýlega var Apollo tekið til gjaldþrotaskipta og var nýi Glitnir stærsti kröfuhafinn í búið. Sigurmar K. Albertsson var skipaður skiptastjóri þrotabúsins og í beinu framhaldi var Apollo selt til Bjarna Ákasonar og Valdimars Grímssonar. Helgi Seljan ræddi við Sigurmar Albertsson í dag. Hversu margir komu að því að bjóða í þetta félag úr þrotabúinu? Þetta á sig nú kannski aðeins lengri aðdraganda heldur en gjaldþrota er. Þetta er búið að vera í meðförum aðal kröfuhafans sem er Glitnir. Og þar eru menn búinir að vera að spurjast fyrir þetta fyrirtæki. Og samningar komnir eitthvað áleiðis þegar ég tók við þess 1. desember.
En síðan hafa bara einhverjar óformlegar fyrirspurnir komið sem ekki hefur gengið neitt lengra að vinna úr. Voru þá einhvers konar samningar komnir á milli þessara nýju eigenda og Glitnis á sáðan þetta kom? Nei, ekki, bara þreifingar og svona eins og þetta gerist á herinni. Svo hvað hægt að gera. Var þetta einhvers staðar auglýst eða eitthvað slíkt? Nei, væri þetta var ekki auglýst. Hversin er það ekki? Þetta er spurning hvernig maður tekur á þessu. Þetta er gjaldrátt á 1. desember. Það eru tvær verslanir í rekstri, margar verslanir í Skandinavíu. Og þetta verður að ganga mjög satt fyrir sig svo að þetta verður ekki ónýtt. Hversu margir höfðu aðgang að upplýsingum þetta fyrirtækja meðan eftir að það kom til þín? Voru það bara þeir eða hvernig var það? Já, ég held að það hljótuna á allir sem að er í þessum bransa að vita af þessum erfiðleikum. En þetta er ekki svo einfalt sko eins og spurningi kannski hljómar því að eigandi þessa félags var aðal kröfuhæfin sem er Glitnir, sem er með veð í öllum eignum þessa félags. Og þeir ráða auðvitað ferðinni. Annarkvort verður maður að gera þetta strax eða þá verður þetta bara ónýtt í höndunum á manni. Ég finnst það nú ekki trúverðu afsökun á hröðum vinnubröðum að það hafi ekki verið tími. Menn þess að mennur þarna í alvarlegri vinnu og þjóðin sem situr eftir hér í þessu landi, hún þarf að borga. Það eru 330.000 mann sem þurfa að borga, en þetta eru cirka 30 til 33, ég stundum sem 30 menn og 3 konur sem hafa valdið þessu skaða og ef að einhver þeirra byrjar að kaupa aftur og situr sérstaklega að einhverjum kjötköllum, það getur vel verið mörg þessara fyrirtæki séu bara svo illa að fara en þau séu ekki að veta setjandi. Það er einhlið á mónunu. En allavega þessi 330.000 þegnar í þessu landi, þeir vilja fá að vita hvað þeir eru að borga fyrir.